Nāwai i muia i tērā tau, kātahi ka muia kē atu te ahurei Tāmaki Herenga Waka i tēnei tau. Koia tētahi o ngā kaupapa nui hei whakamānawa i te rā huritau o te whaitua nui o te motu. I reira te tini me te mano i te rā nei e mātai tirotiro ana i ngā āhuatanga o te ahurea Māori. Hei tā Te Ōkiwa McLean, e harikoa ana ngā kaiwhakahaere i te pikinga o te marea i tēnei tau. Ko te kapa o ngā tūmanako e ngunguru nei. Ko rātou hoki te kapa whakawāhi i ngā mahi mō te rangi whakamutunga o te ahurei o Tāmaki Herenga Waka. Ko ngā kiri mā, kiri pango, ngā kiri katoa i taetae mai ai. Ko ngā taonga tuku iho a te Māori pērā i ngā mahinga toi, ngā tākaro taketake, te whakangahau, te rongoā me te kai ētahi o ngā kaupapa e whakaatuhia ana i tēnei huinga tāngata, me te aha he kaupapa mā te iti me te rahi. Koina te take whaiwhai haere te ingoa mō tēnei, mō tēnei ahurei, Tāmaki Herenga Waka Festival, ā, kia, kia hao i ngā iwi katoa. Hei tā tēnei kaihao tauira ki Te Whare Wānanga o Aotearoa, e poho kererū ana ia i tōna Māoritanga. It'd be awesome if we could have something here set up permanently, you know, to showcase our culture, our tikanga, even te reo. Ka mutu he hokinga mahara ki ngā taniwha hikuroa o te ao puoro Māori. Ko Tahiwaro Morrison, ā, ko Tui Teka, ko Dalvanius mā. Nō reira, ā, e, i te ahiahi nei ka tū ngētehi o ngā, ngā kaiwhakangahau, ā, e haere ake nei i roto i tō tātou ao whakangahau ki te whakanui i a rātou mō ā rātou, ā, ā, legacy me kī. Koia nei te tau tuarua kua whakatūhia te kaupapa o Tāmaki Herenga Waka. Ka mutu kua tipu, kua rea mai anō i tōna ōrokohanga. Ā, e whakapaetia ana, hei te otinga o te rā nei he 30,000 tāngata i ka pahi mai ki te kaupapa mō ngā hau e whā o te ao. Ko te whakawhanaungatanga, ka huihui ai tātou katoa. I love the moko and I really love that there's so many different nationalities wearing them. I think it's a wonderful opportunity to see everyone come together. What do you make of the Tāmaki Herenga Waka Festival? We've literally just got here now and it's like Really, really nice atmosphere, dead friendly. I had to get involved with the face paint and everything like that. Like I'm a massive rugby fan, so seeing the World Cup over there, like it's absolutely amazing. Like it's just really, really good. E tino rawe te wairua i waenganui, uh, i waenganui i ngā, i ngā iwi katoa o konei, waimarie tātou. Kua angitū te, te pētiwara nei. Hei te rangi tonu nei oti ai te kaupapa, me te aha kua eke te kōrero e mea ana, Tāmaki herehere i ngā waka, Tāmaki herehere i ngā tāngata. Te Okiwa McLean, Te Karere.